بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chapitre 80, un nouveau chapitre. باب وجوب طاعة ولاة الأمور. Enn sapit lor wujub, li wajib, طاعة ولاة الأمور. Ta'a vedir lobeisans. Wulat, se pliriel de wali, se dimoun ki finn gagn lotorite, ki finn gagn leadership de bann zafer. Donk, li wajib, li obligatwar pou obeir dimoun ki finn gagn lotorite. في غير معصية. غير معصية vedir غير معصية الله. Osi lontan ki li pa dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "لا طاعة لمخلوق في معصية الله." Pena obeisans, savedir napa gagn drwa obeir enn kreatir dan dezobeisans Kreater. Savedir si enn kreatir, enn kikenn donn lord pou fer enn kiksoz ki kont Allah so lalwa, lerla fode pa ekout li. وتحريم طاعتهم في المعصية, e donk, lefe ki li haram, tahrim vedir li haram, pou obeir zot dan dezobeisans Allah. Donk, tit la, se kwa? Li wajib pou obeir lotorite, dimoun ki gagn lotorite, kan li dan Allah so lobeisans, me selman li haram pou obeir li kan li dan Allah so dezobeisans. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم." O bann dimoun ki ena iman, obeir Allah, وأطيعوا الرسول, e obeir ar-Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam. وأولي الأمر منكم, e bann dimoun ki finn gagn al-amr, savedir ki finn gagn lotorite pou dispoz de bann zafer, zot ki ena le dernie mo, e se zot ki pran desizion. Alor, obeir Allah, obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, apre sa, obeir selwi ki ena lotorite. Donk, selwi ki ena lotorite, ankor enn fwa, nou pou pran li lor diferan nivo. Donk, premie, ena le kalif. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so reprezantan pou lead ummat, Amirul Mu'minin. Apre sa, ena bann dimoun ki poste lor tou bann landrwa. Ena le sef de sa landrwa la. Ena bann sef asterla dan diferan nivo, kouma mo'nn deza explike avan, sef enn antrepriz, sef enn fami, par exanp, ouswa sef enn basti, ouswa dan ninport ki group, kouma nou kone, si enn group dimoun ki ena pou fer enn travay, sa group dimoun la pena enn amir, pena enn dimoun ki li pran desizion, li lead, alor Shaitan vinn zot amir. Toultan kan ena enn group dimoun ki pe fer enn travay, ki pe sorti, ki pe fer ninport ki zafer, bizin ena enn ladan ki amir, ki pran responsabilite e ki li, li ena le dernie mo. Alor, obeir Allah, obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e dan sa kiksoz ki nou pe fer la, le amir, se selwi ki nou obeir. Par exanp, pou enn zenn garson, pou enn zenn tifi, so amir dan so lakaz, se so papa, par exanp. Sef de fami, pou enn madam, li obeir so misie. E tan ki madam la pankor marye, li obeir so papa. Asterla, la ousa ena bann diferan leaders dan diferan nivo, donk bizin respekte sa bann leaders la. E donk, Lislam, li finn vinn pou met lord. Li finn vinn pou met lord e pou koup dezord, pou koup fasad, koripsion depi so rasinn. E enn de bann rezon kot ena fasad, kot ena problem dan bann organizasion, ki li lor enn gran esel ouswa ki li lor enn ti esel, se kan ena rebelion, kan pena lobeisans anver selwi ki finn gagn lotorite. Alor, hadis pou zordi, se 663. وعن ابن عمر رضي الله عنهما, raporte par Sayyidina Abdullah ibn Umar رضي الله عنهما، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, على المرء المسلم السمع والطاعة فيما أحب وكره. Li obligatwar pou enn dimoun, pou enn mousalman, savedir ninport ki mousalman, السمع والطاعة. Sa se enn expresion. As-sam'u wa ta'a, ki vedir, as-sam' vedir finn tande, at-ta'a vedir finn obeir. Kouma tann lord, obeir lord. Alor sa, se enn expresion, par exanp, kan le chef Amirul Mu'minin, li donn lord a entel. Alor sa dimoun la, kan li tann sa, ena enn expresion bien komin ki dimoun abitie servi, as-sam'u wa ta'a. Savedir, mo finn tande, mo obeir. Sa, se enn expresion pou montre lobeisans a enn lotorite. As-sam'u wa ta'a. Dan lafin soura Al-Baqara, konsernan bann profet, zot lobeisans, wa qalu sami'na wa ata'na. Zot finn dir, sami'na, nou finn tande, wa ata'na, e nou finn obeir. Adres zot a Allah subhanahu wa ta'ala an dizan sa. Donk, as-sam'u wa ta'a, se enn zafer inportan. Nou tann lotorite dir e nou obeir. Fima ahabba wa kariha, dan seki li kontan e dan seki li deteste. Li'nn gagn lord pou fer enn zafer, pou fer enn fason, li obeir sa lord la. Mem si sa fason ki li'nn gagn lord pou fer la, li kontan fer li, li dakor avek sa, so lopinion sa, ouswa li pa kontan sa, li pa dakor avek sa, li dir, non, pa ti bizin fer koumsa, ti bizin fer otreman. Me selman lotorite inn donn lord, Amirul Mu'minin inn donn lord, le chef, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li lotorite, inn donn lord, alor li obeir li, li fer li. Mo donn ou enn lexanp. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer eloz, li koz dibien lor bann dimoun ki, alladhina amruhum shura baynahum, ki, kan zot ena pou desid de enn zafer, zot fer shura. Shura ki vedir fer mashwara. Savedir pa enn sel dimoun pran desizion, enn group dimoun asize, met latet ansam, pran enn desizion. Sa li bien meyer. Ena enn group dimoun pou pran desizion. Ena enn komite, ena enn ti group inn reyni. Bizin ena enn amir ladan. Ouswa dan lafami, ena enn reynion de fami, bizin ena enn ki pran desizion, enn sef de fami. Ena misie, madam, pe fer mashwara ansam, me alafin, le dernie mo, se misie la ki ena. Pa akoz li sipoze fer dominer, me akoz limem pou reponn demin la, devan Allah. Limem pou reponn pou sa desizion ki li'nn pran la. Pa madam la ki pou reponn. Devan dimoun, limem pou reponn la. Ninport ki arive dan sa koup la, limem pou bizin reponn la. Donk, se pou sa ki li ena le dernie mo, parey kouma sa amir la. Alor, prinsip ki fer, sakenn dir so lopinion, ou ki ou panse, ou ki ou panse, ou ki ou panse. Sakenn dir so lopinion. Ou gagn de lopinion diferan, ouswa trwa, kat lopinion diferan. Alafin, amir la, li dir, be, mo panse sa nou bizin fer. Bazan lor tou seki li finn tande, li dir, be, anou pran desizion pou fer tel zafer. Nou fer A. Sa enn la inn dir B, lot la inn dir C, lot la inn dir D. Alor, bann la ki fer? Bann ki inn dir B, C, D la, ki ariv zot? Zot pran zot B, zot C, zot D, zot met li enn kote. Zot obeir amir dan sa A ki li'nn dir la. Zot pa ti dakor avek A, hein? Avek lopinion A, zot pa ti dakor. Ti ena lopinion B, li. Me selman amir inn pran desizion A, tou dimoun bizin al dan sa. Kan travay la pe fer, tou dimoun al dan sa direksion la. Li pa kapav dir, mwa, mo ti dakor avek tel zafer, mwa. Mwa, mo ti dakor avek lot zafer, mwa, mo pa pou fer sa. Non, tou bizin al dan sa direksion la. Biensir, osi lontan ki lopinion A pena nanye haram ladan. Alor, bann oulama explike ki lopinion la, li kapav mubah, savedir gagn drwa fer, gagn drwa pa fer. Pena nanye, li kapav mustahab, li kapav sunnat, li kapav, ena bann, ninport lezot, ki lezot bann hukm ki ena, bann ahkam ki ena, me selman fode pa li haram. Dimoman ki li pa haram, korek. Parey ant misie, madam, ena sennla dir sa enn lopinion la, lot la dir lot lopinion. Misie la, li, li bizin pran desizion, li bizin pran so responsabilite, li pran desizion. Madam la swiv li ladan, osi lontan ki li halal. Sa pa vedir ki misie la, sa pa vedir ki amir la, toultan li ena 100% rezon. Fode pa nou krwar sa. Ena boukou dimoun li pans sa. Be ki li, toultan li ena rezon, li? Li enn dimoun, li, li kapav fer erer. Definitivman, li enn dimoun, li kapav fer erer. Premierman, dimoman ki li ena lintansion pou fer lebien, li fer tou so zefor avek tou so sinserite pou fer lebien, pou pran bon desizion, pou fer meyer kalkil avek led bann lezot. Sinserman, li finn pran desizion. Si li ena rezon, Allah pou rekonpans li doubleman. Si li ena tor, omwin li pou gagn enn. Parski sinserman, li pran desizion. Alor, li kapav ena tor. Li kapav ena rezon, li kapav ena tor. Me si nou pou kontign diskite lor kisannla ena rezon, kisannla ena tor, ki pou arive? zame pou fini. Pou ena dezord, pou ena lager, pou ena disansion. Alor ki si tou dimoun swiv li ladan, pou ena barakat ladan, Allah so barakat ladan. Mem si dimoun la ena tor, ena Allah so barakat ladan. Alor sa dimoun ki pe swiv li san et dakor avek li la, li bizin dir, be Allah so barakat li lor shura, Allah so barakat li lor jamaa. Yadullahi ma'al jamaa, kouma hadis dir nou. Allah so lame, nou pa pou dir lame, tradir lame, me Allah so rahmat, so barakat, li lor al-jamaa, kan tou ansam. Alor, pa fer nanye, mo lopinion sa, li, li'nn pran lopinion, li'nn gagn lotorite, li'nn pran desizion, mo swiv li ladan, ena barakat laba. Si nou pou kite, nou pou vinn diskit lor par isi, lerla, tou pou fini. Alor, mousalman bizin krwar dan sa fason la. Sa kalite mantalite la nou ena. Alor, fima ahabba wa kariha. Dan seki li kontan ek dan seki li pa kontan osi, di moman ki Allah inn donn enn dimoun lotorite, nou swiv li. Enn zanfan, li swiv so papa. Enn madam, li swiv so misie. Enn komite, li swiv amir. Enn leta net, li swiv Amirul Mu'minin. Mem si Amirul Mu'minin, le kalif, li fer pese, enn kalif, li pa kapav enn dimoun parfe. Ena ki zot tre lwin det parfe, kouma bann lexanp nou finn gagne, me selman kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn explik nou dan hadis nou finn lir avan, osi lontan ki li etablir namaz e ki pena koufr ki aparan, ok, nou res trankil. Si nou pa pe dakor, nou res trankil toutomwin, me selman nou pa fer rebelion. Hadis kontigne, illa an yu'mara bi ma'siyah, exsepte ki si sa dimoun la, le size, li gagn lord pou fer enn ma'siyah, pou fer enn dezobeisans, lerla li pa obeir. Si li gagn lord pou fer shirk, si li gagn lord pou fer koripsion, enn dimoun pe travay dan enn lorganizasion, le patron vini, lotorite lao li vini, to kone sa zafer la, kouver li enn kou, fer tel zafer, sa enn gran dimoun sa, nou pou bizin fer koripsion, fer tel, lerla li dir non, mo pa pou kapav. Li pa obeir dan dezobeisans Allah. Li pa fer rebelion, me li zis pa obeir. Enn dimoun, so paran, par exanp, pe dir li fer enn kiksoz ki pa bon. Lerla li pou, avek tou respe ki ena, avek meyer akhlaq ki ena, avek parol pli dou ki li kapav, li dir so paran ki li pa pou kapav fer sa, parski Allah so dezobeisans sa, li pa pou kapav fer. Parey madam, misie, e parey dan bann mashwara ki ena. Fa idha amira bi ma'siyah, e kan li finn gagn lord pou fer enn dezobeisans, pou fer pese, pou fer kiksoz ki kont sharia, fala sam'a wala ta'a. Alor, napena sam'a, napena ta'a, li pa ekoute, li pa obeir. Me selman li pa'nn dir fer rebelion, pa'nn dir non, be bizin ranvers li, bizin tir li, non, pa ekoute, pa obeir. Alor, ena enn meyer fason pou fer sa. Dir dimoun la, ou kone, be Allah pa kontan kan fer sa, tel zafer. Petet li pa kone, ouswa petet li kapav raviz li. Enn madam so misie pe donn li lord pou fer kiksoz ki pa bon. Li pa koumans lager dan lakaz, me dan enn meyer fason, petet ena lezot dimoun si ki kapav ed li ladan, ouswa limem, fer misie la konpran, explik li, met Allah ladan. Kan met Allah ladan, e kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn explik nou, kan ena ladouser dan, ar-rifq, dan enn kiksoz, li anbelir li, e kouma tir sa ladan, li gat li. Donk, se sa ki arive, boukou fwa sa douser la, li sorti, lasazes li sorti, al-hilm wal-anat, tousala li sorti, lerla bann zafer gate, ena koripsion. Donk, kan bann dimoun fer erer, ena boukou fason pou disagree, ena boukou fason pou ena tolerans, ena boukou fason pou manage bann diverzans, pou ki tou dimoun zot al dan enn direksion pozitif. Alor, inshallah, nou pou kontigne dan sa sapit la apre, ale, ale, nou pou trouv bann lezot eleman ki bien interesan. Li lor boukou porte, lor porte politik, lor porte sosial, lor porte familial. Donk, nou pou trouv bann eleman kouma al-bay'a, e bann kiksoz danzere kouma al-khuruj ala al-umara, kouma dir, fer rebelion, tousala. Alor, inshallah, nou pou explik lor la an detay, inshallah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.